caux Ziouv juangc maengc ziangh se mbuo hoz dauh. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 12 yiemc. A godly life in Christ, caux Ziouv juangc maengc ziangh. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 12 yiemc. 2 Timothy chapter 3, verse 12. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi jienv daaih yie doqc oc, fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv nyei. 2 Timothy chapter 3, verse 12. In fact, everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 12 yiemc. Haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc gaax, mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh nor daaih mbuo mv maaih haaix nyungc sic hnangv oc. Gan longx Tin-Hungh mv daan gorngv mbuo zuqc mienv hoic, mbuo yaac zuqc mienh hoic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei fuqv, laengz zingh Ziouv bun yie ih hnoi maaih qangx aengx souv jienv naaiv zuangx mienh nyei nza'hmien, haih fu-sux Ziouv yaac haih douc Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en nzie jienv yie jiex daaih nyei ziangh hoc, yaac laengz zingh Ziouv ih zanc nzie jienv yie. Laengz zingh Ziouv nzie yie mingh wuov douc, hnangv Ziouv nzie jienv jiu-baang mienh jiex daaih nyei ziangh hoc. Ziouv nzie jienv ninh mbuo nyei maengc ih zanc norm ziangh hoc, ninh mbuo maaih qiex maaih qangx yiem naaiv. Yaac fih hnangv yie mbuo sienx dingc Ziouv yaac fih hnangv nyei goux jienv mbuo mingh wuov douc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei mienh. Maaih camv nyei yie mbuo sienx Ziouv mv baac buangh zuqc ziex nyungc. Mv baac yiem naaiv seix zaangc naaiv mv deix yie mbuo buangh nyei, mv gunv zuqc mienv hoic fai zuqc mienh hoic fai, yietc zungv naaic yie mbuo buangh nyei weic sinx yie mbuo, bun yie mbuo gauh haih zuangv meih nyei Dorn Yesu Giduc, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh dongh yie mbuo buangh nyei, yaac njaaux taux yie mbuo dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic yiem naaiv seix zaangc, mv gunv zuqc mienh hoic fai ni, zuqc mienv hoic fai ni, bun yie mbuo naaic gaax Ziouv, Ziouv aac, naaiv yie mbuo hnangv nor hoqc duqv, yie mbuo zuqc hoqc haaix nyungc? Mv zeiz gorngv weic haaix nyungc yie mbuo buangh mv deix sic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Caux Yesu juangc maengc ziangh oc, fai gorngv caux Giduc juangc maengc ziangh, mv joux waac naaiv camv gorx yiem naaiv Ging-Sou oc. Ging-Sou naaic buangv nzengc mv zeiz se gorngv mbuo mangc mv deix waac fai gorngv mangc ninh context fai mangc mv deix ziex yiemc Ging-Sou nor, mv joux waac naaiv ninh eix leiz naaic gengh zien nyei, mbuo bieqc hnyouv ninh eix leiz gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo zuiz-mienh naaic mbuo hnangv nor caux Yesu juangc maengc ziangh oc. Yiem E^fe^so Sou da'1 zaang mbuo buatc cing gorngv benx dau taux naaiv waac, mv daan gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mv baac caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei fuqv naaic se haaix nyungc. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux i nyungc oc, mbuo hoqc taux caux Yesu juangc maengc ziangh nyei eix leiz, liuz caux Yesu juangc maengc ziangh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo buatc Baulo ninh gorngv mengh nyei oc, caux Giduc juangc maengc ziangh naaic gan longx Tin-Hungh mienh mv baac zuqc mienh zoux doqc nor ninh gorngv. Weic naaiv mbuo yaac zuqc mangc taux naaic nyei oc. Nzunc baav mbuo gorngv mbuo sienx longx Tin-Hungh, mbuo ei jienv Tin-Hungh zoux nor daaih mv maaih mienh zoux doqc mbuo, mv maaih mienv daaih hoic mbuo. Mbuo gan longx Tin-Hungh corc mienv gauh hoic mbuo, mienh corc gauh hoic mbuo, lengc jeiv dongh zoux waaic nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo naaic ganh ih hnoi nyei waac se, yie caux Yesu juangc maengc ziangh nyei fai? Yie caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei fai? Naaic mbuo naaic taux mbuo ganh nyei waac dongh naaic. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv taux caux Yesu juangc maengc ziangh naaic, mbuo mv haih caux Yesu juangc maengc ziangh. Weic naaiv jiez gorn mbuo daaih zuqc hoqc taux gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei eix leiz naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei fuqv naaic haaix nyungc nyei fai oc? Se gorngv mbuo hiuv duqv nor, mbuo gengh mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, fuqv naaic gengh longx gorx. Ih hnoi yaac fih hnangv yaac tov Singx Lingh oc zoux fin-saeng njaaux mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv juangc maengc ziangh nyei eix leiz, caux juangc maengc ziangh nyei fuqv yiem mbuo maengc naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh oc, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh se sienx Ziouv fai gorngv sienx Yesu gorngv nyei waac, caux Yesu zoux nyei gong nyei mienh. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh oc, m'joux waac naaic caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, nyungc mienh naaic ninh mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac, ninh mbuo yaac sienx Yesu zoux nyei gong. Gaa^laa^tie Sou da'3 zaang 26 mingh taux 27 ninh gorngv, meih mbuo yietc zungv weic sienx Giduc Yesu duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Meih mbuo jiex wuom nyei leiz yaac caux Giduc juangc maengc ziangh, ziouc goiv yienc duqv Giduc nyei fiem-fingx. Weic naaiv Yiutai Mienh fai Janx maiv maaih ganh nyungc, zoux nouh fai maiv zoux nouh, m'jangc fai m'sieqv yaac maiv ganh nyungc. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, yietc zungv ziouc benx yietc nyungc hnangv. Ninh gorngv naaiv naaic caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic se sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu nyei mienh naaic sienx Yesu gorngv nyei waac, sienx Yesu zoux nyei sic yiem ziepc nzaangc jaax. Naaiv mbuo buatc lorqc, yiem E^fe^so Sou da'1 zaang da'1 yiemc ninh gorngv sienx Giduc Yesu wuov deix. Baulo gorngv yie fiev fienx ninh bun dongh sienx Yesu Giduc wuov deix. Dongh caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic dongh sienx Yesu Giduc wuov deix. Da'nyeic nyungc oc, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh se duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Yiem ninh mbuo nyei maengc liuz haih mingh nitv fatv Zaangc Diex. Zuiz-mienh hnangv naaiv caux Yesu juangc maengc ziangx oc, hnangv naaiv caux Ziouv juangc maengc ziangx. Mv baac zuiz-mienh duqv Tin-Hungh nyei nziaamv, mv baac duqv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo. Zaangc Diex mangc mbuo mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc Yesu nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo nyei zuiz. Mbuo se daaih haih mingh nitv fatv Zaangc Diex oc. Caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Mbuo sienx Yesu naaic, Janx nyei waac gorngv oc, Yesu naaic ninh impute ninh nyei righteousness, ninh nyei cing-nzengc nyei maengc daaih bun taux mbuo nyei maengc oc. Mbuo zipv Yesu naaic zipv ninh cing-nzengc nyei maengc. Liuz Zaangc Diex mangc mbuo naaic, buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc. Sienx Yesu nyei mienh naaic hnangv nor, Ging-Sou naaic hnangv nor njaaux taux mbuo. Weic naaic Zaangc Diex se daaih haih mangc duqv mbuo oc. Mv zeiz nor mbuo zoux zuiz-mienh jangx duqv Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz oc hnangv nor. Zaangc Diex oc, caux ninh oc, mbuo huin hmien weic zuqc mbuo zoux zuiz, mbuo huin hmien doix-dekc liuz, mbuo buatc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, ninh ndaam mbuo nyei zuiz ziangh hoc naaic oc, Zaangc Diex ninh ndaam mbuo nyei zuiz nyei ziangh hoc naaic, Zaangc Diex zuqc huin ninh nyei hmien mv mangc taux naaic, weic zuqc ninh ndaam mbuo nyei zuiz. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh aeqv, ninh mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc nyei mienh, liuz haih mingh nitv fatv Zaangc Diex. E^fe^so Sou 2 zaang 13 yiemc gorngv, Zinh ndaangc meih mbuo leih Tin-Hungh go, mv baac ih zanc mbuo kaux Yesu Giduc nyei nziaamv duqv nitv fatv Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo leih Tin-Hungh go oc, weic zuqc zuiz. Ging-Sou ninh gorngv zuiz bun mbuo leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, mbuo haih mingh nitv fatv. Mbuo haih mingh nitv fatv ninh weic zuqc hnangv nor, Zaangc Diex mangc mbuo naaic, buatc ninh nyei Dorn nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo duqv bieqc tin-dorngh naaic, mbuo duqv bieqc tin-dorngh, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem naaic, weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux liuz mbuo. Maaih deix mienh gorngv, Zorqv meih taux tin-dorngh, mienh naaic gaax meih zoux haaix nyungc duqv bieqc oc? Meih duqv bieqc weic zuqc meih zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem meih nyei maengc. Naaiv naaic mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor nyei. Liuz mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic se duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh mbuo nyei mienh. Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc gorngv, Ziux leiz-latc nor, aav lamh deix nyungc-nyungc oix zuqc longc nziaamv cingx daaih haih saax duqv cing-nzengc. Maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Yesu nyei nziaamv liouc cuotv nor, mbuo mv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac, dauh doix mienh zoux zuiz, mbuo jangx duqv nyei haah? Maaih deix mienh gorngv dauh doix mienh zoux zuiz liuz, mv deix dauh doix mienh luoqc dorh ndiangx-normh daaih lunh benx lui-houx naaic, torngv ninh mbuo ganh aqv. Mv haih torngv mbueix, ndiangx-normh mv baac haih torngv duqv mbueix nyei lorqc. Mv baac Tin-Hungh zoux nyei fangx bun mbuo mangc naaic, mv zeiz gorngv longc saeng-kuv nyei ndopv orqc. Mv baac Tin-Hungh zoux nyei fangx naaic, dauh doix mienh zoux zuiz liuz, saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Mv dauh saeng-kuv oix zuqc daic liuz, se daaih bun ninh nyei ndopv wuov deix mienh zuqv. Bun fangx mbuo mangc taux setv mueiz orqc, Yesu zoux ba'gi yungh nyei Dorn, ninh oix zuqc daic, daic nzunc dorngx yietc liuz, ninh nyei nziaamv orqc, mv maaih nziaamv liouc cuotv naaic, mv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh mbuo zuiz. Caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic se duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh. Mbuo buatc taux duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz nyei mienh, mv zuqc dingc zuiz nyei mienh, duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo maaih jiu tong nyei mienh, duqv maaih lamh hnamv maaih lamh kaux dorngx nyei mienh. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc orqc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic duqv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Naaic hnangv nor, yiem naaiv seix zaangc nor mbuo buatc orqc, mbuo lorz hnamv yiem dorngx dorngx, maaih haaix dauh mv oix mienh hnamv mbuo orqc? Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv duqv gorngv dongh hnamv nyei gorn, hnamv nyei Ziouv hnamv mbuo, mbuo gengh hnamv zaaic orqc. Yiem Yo^han Sou 20 zaang 31 yiemc, Yo^han ninh fiev, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv ninh fiev mv zeiz orqc, fienx naaiv, ninh gorngv fiev jienv naaiv deix sic orqc, weic bun mbuo sienx Yesu zoux Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Orqc, mbuo Ging-Sou nyei waac gorngv, ninh gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, dongh duqv yietc liuz nyei maengc nyei mienh. Duqv yietc liuz maengc orqc, zeiz lorqc, duqv buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Weic naaic se gorngv nzuonx seix naaic jiez gorn bun mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo duqv yiem yietc liuz nyei dorngx. Hipv^lu Sou 8 zaang 12 yiemc gorngv, Yie oix guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic yaac maiv jangx taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh. Weic naaiv orqc, hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor, duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, mbuo fungc haih baamz jienv zuiz mingh orqc? Weic zuqc Tin-Hungh ninh oix zuqc siev ninh nyei maengc. Yesu oix zuqc siev ninh nyei maengc weic mbuo nyei zuiz. Yaac mbuo mv hiuv taux gorngv zuiz jaax-zinh. Corc mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv hiuv duqv zuiz jaax-zinh orqc, zuiz jaax-zinh zuqc daic, mbuo mv hiuv duqv zuiz jaax-zinh naaic, mbuo mv haih guangc mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix zuqc siev orqc, ninh nyei nziaamv weic mbuo nyei zuiz orqc, mbuo mangc taux mbuo zoux nyei naaic ndongc haaix dorngc Tin-Hungh. Corc mbuo zieqv duqv naaic nor, Yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac haih yienc, haih zieqv duqv gorngv mbuo zoux naaic mbuo gengh zoux zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv hnangv naaic, mbuo cuotv liuz mbuo dangx qiex oc, buangh Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih dingh zuiz oc. Mv baac mbuo haih guangc jienv zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo nyei maengc, zuov taux mbuo buangh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc Baulo ninh gorngv, yie oix zoux nyei yie mv zoux, dongh yie mv oix zoux nyei yie zoux. Gengh orqv haic, mv baac laengz zingh oc, zongc zingh, mbuo nyei waac gorngv zongc zingh Yesu zoux nyei gong bun mbuo hingh jiex. Naaiv jienv nyei, mbuo jiez gorn mbuo hiuv duqv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei eix leiz naaic haaix nyungc mi'aqv. Hnangv nor da'nyeic nyungc gauh ndaauv deix yie oix bun mbuo mangc gauh camv naaic, dongh wuov caux Yesu juangc maengc ziangh nyei fuqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv caux Yesu juangc maengc ziangh nyei eix leiz nor, ninh nyei fuqv naaic hnangv nor, yie doqc Ging-Sou ndaauv nyei bun mbuo mangc taux fuqv oc. Yie oix doqc yiem wuov, naaiv mbuo buatc Singx Lingh ceix nyei fuqv oc, yiem E^fe^so Sou da'1 zaang da'3 yiemc taux 14 yiemc. Mv deix zungv fuqv naaiv oc, weic mbuo sienx Yesu, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo duqv mv deix fuqv oc. Ninh nor mbuo saauv, yie saauv mbuo muangx jienv mv deix ninh hnangv gorngv, E^fe^so Sou da'1 zaang da'3 yiemc taux 14 yiemc gorngv, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh, Die, Dorn caux Singx Lingh oc. Ninh gorngv, Baulo ninh gorngv ceng Zaangc Diex oc, weic Yesu Giduc oc. Ninh gorngv weic zuqc mbuo caux Yesu Giduc oc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh. Yiem mv yiemc Ging-Sou mbuo buatc Die, Dorn caux Singx Lingh. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ninh gorngv weic mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Da'5 yiemc, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn dorn hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Da'8 yiemc, dongh ninh ei ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Da'9 yiemc ninh gorngv Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh jaa-ndaangc dingc longc Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh mbiaangx yangh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh, yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv jienv guei Giduc gunv. Yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix yaac ei ninh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Gorngv joux waac caux Giduc juangc maengc ziangh, caux Giduc juangc maengc ziangh benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaiv zoux se ei jaa-ndaangc dingc ziangx. Weic naaiv yie mbuo kaux Giduc zoux dauh baan maaih lamh hnamv nyei mienh, ziouc oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Camv gorx gorngv taux mbuo saauv hingh gorngv weic mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh mbuo duqv nyei haaix nyungc zingh nyeic oc. Mv baac yie nzutv zunv gorngv deix bun mbuo hnangv deix 14 yiemc naaiv. Mbuo buatc cing nyei oc, se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh fai caux Ziouv juangc maengc ziangh oc, fai sienx Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh duqv ziex nyungc nyei fuqv. Mv baac mbuo duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, duqv Singx Lingh ceix nyei nyungc-nyungc fuqv oc. Yiem E^fe^so Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux 12, Baulo ninh gorngv mbuo duqv benx cing-nzengc nyei mienh. Oc, mbuo buatc weic zuqc Yesu zoux nyei gong, mv zeiz weic mbuo zoux nyei gong. Ninh gorngv taux naaiv Ging-Sou ninh mengh nyei yiem I^saa^yaa Sou ninh gorngv, mbuo duqv cing-nzengc naaic, mv zeiz weic mbuo zoux, mv maaih dauh haih zoux duqv ninh mbuo ganh fioux ninh mbuo ganh cing-nzengc oc. I^saa^yaa Sou 64 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, yie mbuo yietc zungv se hnangv maiv maaih cing-nzengc nyei mienh. Yie mbuo zoux nyei yietc zungv kuv sic se hnangv la'hopv nyei lui-houx. Naaiv daaih mbuo mienh nyei waac dongh wuov yiem mbuo nyei biauv, dongh mbuo dorh mingh sortv mbuo nyei biauv aqv, lui-houx la'hopv gorx huv nzengc guangc aqv oc. Liemh maiv maaih nyungc zoux mbuo dorh mingh sortv ndau nyungc lui-houx. Mbuo zoux duqv longx nyei sic naaic beiv taux Tin-Hungh nyei cing-nzengc naaic hnangv sortv ga'ndiev la'hopv nyei ga'naaiv nyei dorngx hnangv, dongh nyungc lui hnangv. Ninh hnangv nor gorngv oc, yie mbuo yietc zungv hnangv ndiangx-normh nor nyaux nzengc. Yie mbuo nyei zuiz-nipc yaac hnangv nziaaux nor buonc yie mbuo mingh. Maaih leiz gorngv mbuo zuiz-mienh mv maaih haaix nyungc haih fioux duqv mbuo cing-nzengc cuotv liuz Tin-Hungh. Mv baac weic Yesu zoux nyei gong, weic Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi ninh nangh daaih, dongh mbuo zipv ninh, ninh guangc mbuo nyei zuiz, ninh nyei nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Yie gorngv mbuo zipv Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc. Janx nyei waac Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv oc, mbuo zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc liuz, Zaangc Diex mangc mbuo naaic buatc ninh nyei Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc. Mbuo duqv mingh tin-dorngh naaic weic zuqc mbuo Zaangc Diex buatc mbuo maaih Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, weic ninh nziaamv nzaaux nzengc mbuo. Weic naaiv mbuo buatc hnangv Baulo gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 20 gorngv, Giduc maiv maaih zuiz mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu dunh yunh oc, Singx Dorn dunh yunh mv maaih zuiz, mv baac ninh njiec daaih benx dauh baamh mienh yiem ziepc nzaangc jaax ndaam mbuo nyei zuiz. Ninh div mbuo nyei naaiv eix leiz naaic hnangv nor, ninh mv maaih zuiz mv baac ninh ndaam mbuo nyei zuiz. Naaiv hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo, ndaam mbuo nyei zuiz liuz, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh naaic maaih eix leiz gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv gorngv jienv mengh gorngv da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 20 yiemc naaiv ninh gorngv, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo sienx Yesu nyei juangc maengc ziangh nor, mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv oc caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Weic zuqc zinh ndaangc oc, Tin-Hungh caux baamh mienh, zeix baamh mienh daaih ndaangc zuiz bieqc baamh gen coc naaic, Tin-Hungh caux baamh mienh horpc hnyouv nyei oc, weic zuqc muonz-muonz mbuo jiu tong nyei. Mv baac weic zuqc baamh mienh zoux zuiz oc, weic Aa^ndam caux Haawaa oc, weic Haawaa ginv zoux zuiz muangx mienv. Liuz wuov nzunc Aa^ndam zoux zuiz oc, liuz zuiz bun mbuo leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh nyei en, ninh nyei hnamv oc, jaa-ndaangc dingc ziangx bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc taux ziangh hoc oc, ninh laengz jienv dongh ninh mbuo zoux zuiz ziouc Tin-Hungh laengz jienv gorngv ninh oix bun ninh Dorn daaih njoux mbuo. Ziex cin hnyangx jiex daaih oc, gengh Yesu Giduc daaih njoux mbuo. Ih zanc mbuo mangc nzuonx oc, yiem loz-ngaengc waac nyei mienh mangc mingh wuov ndaangc buatc hnamv sienx taux Yesu zoux nyei gong, ninh mbuo duqv njoux. Mbuo ih zanc yiem siang-ngaengc waac ziangh hoc naaic, mbuo mangc nzuonx dongh Yesu zoux nyei gong, mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux Yesu. Weic naaiv oc, Yesu mv maaih zuiz, mv baac weic mbuo nyei zuiz ninh zuqc daic. Mv baac se gorngv mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo sienx ninh zoux nyei gong, mbuo ziouc duqv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ninh zoux nyei div mbuo oc hnangv nor. Caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih wuonv nyei dorngx oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei hlo haic nyei en. Ninh nyei en naaic dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Mbuo doqc taux E^fe^so Sou da'1 zaang ninh gorngv taux ninh hlo haic nyei en, hlo haic nyei en, hlo haic nyei en oc. En naaic haaix nyungc oc? En naaic dongh mbuo duqv, dongh mbuo mv horpc zuqc duqv, dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Mv baac korv-lienh oc, korv-lienh naaic mbuo duqv nyei, mv baac dongh mbuo mv horpc zuqc duqv nyei. Naaic mbuo buatc oc, en naaic mbuo duqv nyei oc, mbuo mv zic duqv duqv. Mv baac korv-lienh naaic mbuo mv duqv, dongh mbuo zic duqv duqv nyei. Yiem mbuo maengc naaic hnangv nor, Janx nyei waac nor, grace and mercy naaic bun mbuo hungh hec bieqc hnyouv. Mv baac mienh nyei waac naaic hnangv nor nyei, mbuo zungv horpc zuqc duqv naaic haaix nyungc oc, horpc zuqc duqv naaic ndortv deic nyuoqc. Mv baac mbuo mv duqv naaic, weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun mbuo, ninh korv-lienh mbuo. Mbuo duqv tin-dorngh oc, mbuo mv zic duqv duqv. Mv baac ninh nyei en bun mbuo, ninh korv-lienh haic mbuo. Tin-Hungh zoux nyei gong yietc zungv naaic hnangv nor mbuo buatc oc, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei fuqv naaic gengh camv gorngv mbuo hnamv zaaic. Mv daaih naaiv duqv caux Yesu juangc maengc ziangh naaic, Tin-Hungh ganh nyei za'eix oc, mv zeiz mbuo nyei za'eix. Maaih mienh gorngv, O, sienx Yesu maah, sienx Yesu zeiz lorqc. Mbuo oix mienh sienx gorngv Yesu mv baac cuotv liuz Tin-Hungh za'eix, koi nqoi mienh nyei hnyouv, koi nqoi mienh m'zing buatc naaic, mbuo ndongc haaix gorngv ndongc haaix kuinx baac ninh mbuo mv haih sienx, weic zuqc ninh mbuo m'zing mangc mv buatc cuotv liuz Tin-Hungh ken. Weic zuqc Yesu gorngv cuotv liuz Zaangc Diex ken ninh mbuo oc, mv maaih haaix dauh haih bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo tov Tin-Hungh ken ninh mbuo nzuonx daaih, koi ninh mbuo m'zing nqoi daaih. Mbuo gorngv nyei waac haih bieqc taux mienh nyei m'normh nyei oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo zunh kuv fienx mingh taux mienh nyei m'normh. Mv baac mbuo zuqc tov Tin-Hungh oc, ninh nyei Singx Lingh zoux gong bun mbuo mienh bieqc taux m'normh liuz, bun ninh mbuo haih dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei waac bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv. M'daaih hnangv mbuo zueiz jienv naaiv yietc zungv mienh oc, ih hnoi mbuo haiz taux Tin-Hungh nyei waac, gorngv taux gorngv Tin-Hungh nyei en gengh ndongc haaix longx bun taux mbuo nyei maengc, gorngv taux gorngv mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei eix leiz naaic haaix nyungc, mbuo juangc caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei fuqv naaic haaix nyungc oc. Mv baac mbuo m'normh haiz, mv baac cuotv liuz Singx Lingh dorh dongh mbuo haiz nyei daaih bieqc taux mbuo nyei hnyouv oc, liuz dorh daaih bun mbuo longc mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh fuqv ndongc haaix longx mbuo nyei maengc. Yie gorngv mbuox mbuo maah, mbuo haih zueiz jienv naaiv ih hnoi oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo. Weic zuqc mbuo haih maaih mingh haih daaih yietc diemv qiex naaic Tin-Hungh bun daaih oc. Ging-Sou ninh gorngv haih mingh haih daaih naaic weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Baulo ninh hnangv nor gorngv oc. Naaiv mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei Singx Lingh naaic ninh zoux zorng-zengx. Ninh gorngv yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix yaac ei Tin-Hungh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix oc, ginv mbuo daaih bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh benx ninh nyei mienh. Mbuo duqv sienx naaic Tin-Hungh ginv oc. Da'hnangv mbuo maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo duqv taux norm deic-bung nor, mv gunv gorngv mbuo hnangv nor funx naaic baac Tin-Hungh nyei en gengh bun mbuo longx haic. Deix baav mbuo ganh ginv daaih fai, deix baav mbuo funx gorngv mbuo maengc longx haic daaih naaiv taux naaiv fai, deix baav mbuo gorngv mbuo maiv dorngx yiem mbuo biaux daaih fai, mv gunv mbuo hnangv nor funx naaic baac Sorng mbuo sienx Yesu mienh mbuo funx nor mbuo mangc duqv buatc nor, Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih duqv zueiz jienv naaiv hnangv. Mv zeiz nor mbuo yiem ganh norm dorngx. Mv baac Tin-Hungh en bun mbuo haih taux naaiv daaih. Naaiv Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yietc zungv sic cuotv daaih naaic ei jienv Tin-Hungh za'eix. Mv maaih haaix nyungc naaic cuotv daaih ca'bouc nyei aqv. Nyungc-nyungc cuotv daaih naaic ei jienv Tin-Hungh za'eix, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh yaac Tin-Hungh za'eix. Naaiv naaic Janx nyei waac gorngv mbuo bieqc hnyouv taux mbuo sienx taux sovereignty of God. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic ninh gunv jienv nyungc-nyungc, ninh goux jienv nyungc-nyungc nyei. Mv maaih nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic ca'bouc. Nyungc-nyungc cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic baac baac nyei sic. Naaiv E^fe^so Sou 1 zaang 11 yiemc hnangv nor, meih mbuo sienx nyei fai oc? E^fe^so Zingh nyei mienh ninh mbuo haiz kuv fienx oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv ninh mbuo norm zingh ninh mbuo haiz kuv fienx liuz ninh mbuo sienx. Ninh hnangv nor gorngv, meih mbuo haiz zien doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Naaiv hnangv nor, ninh mbuo nyei m'normh duqv haiz Baulo zunh oc, liuz Singx Lingh dorh bieqc ninh mbuo nyei hnyouv daaih ninh mbuo sienx, ninh mbuo haiz zien leiz liuz ninh mbuo ziouc sienx zien doz, liuz ninh mbuo sai duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ziouc ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. E^fe^so Sou 1 zaang 13 mingh taux 14 oc. Nqaapv jienv yienx oc, zuov jienv oc, Tin-Hungh daaih nyei. Mbuo naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv naaic gorngv ninh mbuo haiz zien leiz, ninh mbuo sienx zien leiz, ninh mbuo zipv zien leiz. Maaih camv nyei haiz oc, mv baac ninh mbuo mv sienx. Sienx naaic ei, mv zeiz sienx taux. Zorqv mbuo nyei maengc mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo haiz zien leiz mbuo sienx nor, mbuo maaih goiv yienc nyei maengc. Goiv yienc nyei maengc naaic maaih mbiuv nyei maengc bun mbuo zinh ndaangc loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei maengc. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc naaic hnangv nor. Sorng mbuo bieqc hnyouv taux oc, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei eix leiz liuz, sorng mbuo gengh bieqc hnyouv taux naaiv liuz nor, meih mbuo sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei gong oc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mienh nyei waac gorngv taux caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, ninh mbuo sienx Yesu gorngv nyei waac, sienx Yesu zoux nyei gong, ninh mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo zipv Yesu nyei nziaamv daaih nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo duqv zipv Yesu nyei en daaih yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, liuz ninh mbuo ziangh dongh ninh mbuo maaih zengc nyei maengc weic Tin-Hungh. Naaiv naaic dongh nyungc mienh aqv, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh hnangv nor. Weic naaiv Baulo se daaih gorngv, yie ziangh se weic Giduc ziangh, daic mingh duqv gauh longx. Kungx sienx Tin-Hungh mienh hnangv daic mingh naaic duqv gauh longx. Weic zuqc daic naaic jiez gorn bun mbuo caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Zorqv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh oc, daic liuz mv duqv gauh longx oc, daic liuz ndortv deic nyuoqc aqv. Gengh kouv mingh yietc seix oc. Leih Tin-Hungh yietc liuz yietc seix, zuqc dingc zuiz yietc liuz yietc seix, naaic gengh mv zeiz duqv gauh longx. Weic naaiv oc, mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh nor, mbuo hnangv nor zoux nyei mienh, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, mbuo duqv zipv zien fuqv oc. Maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix zipv gorngv mbuo oix mienh buang waac mbuo, oix mienh gorngv ziex nyungc fuqv bun mbuo oc. Mv maaih haaix dauh mienh gorngv mv oix mienh gorngv fuqv nyei waac bun mbuo, haaix dauh oix nyei. Weic zuqc Tin-Hungh ganh jiez gorn daaih gorngv fuqv nyei waac. Yiem loz-ngaengc waac naaic, zoux die mienh aav lamh nzuonx seix ninh mbuo gorngv buang ninh mbuo nyei fu'jueiv nyei waac. Ninh mbuo oix maaih haaix nyungc ninh mbuo gorngv waac mbuo jangx duqv oc. Mouz laanh mienh mbuo, Apc^laa^ham yaac hnangv nor zoux, I^sakc yaac hnangv nor zoux, Yaakopv yaac hnangv nor zoux, Yosepv yaac hnangv nor zoux. Ninh mbuo zoux die mienh buang nyei waac naaic longx jienv haic oc. Mv baac caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei mienh naaic gengh duqv zipv zien-zien nyei fuqv oc, duqv zipv ziex nyungc nyei fuqv, dongh Singx Lingh ceix nyungc-nyungc nyei fuqv. Caux Yesu juangc maengc ziangh naaic, ninh duqv zipv Tin-Hungh ceix nyei nyungc-nyungc fuqv bun taux ninh mbuo nyei maengc. Baulo gorngv haaix dauh oix Giduc Yesu, haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh oc, wuov dauh yaac zuqc mienh zoux doqc. Hnangv nor zoux doqc naaic benx fuqv fih hnangv nyei. Sorng mbuo gan longx Tin-Hungh zuqc mienh zoux doqc oc. Mbuo mangc yietc dauh mienh zoux nyungc zeiv oc, Yopv nyei maengc. Ninh gan longx Tin-Hungh gorngv you buoqv horngh naaic mv maaih haaix dauh hnangv ninh nor, ninh gan longx Tin-Hungh. Mienv oc, yaac daaih hoic ninh. Ninh nyei doic yaac gorngv hoic ninh. Laangz nyei mienh gorngv hoic ninh. Ga'hlen nyei zuangx nyei mienh daaih zoux hoic ninh. Mbuo nimc nzengc nyei ga'naaiv buangh zuqc ziex nyungc sic, fu'jueiv daic nzengc, maaih ziex nyungc. Mbuo buatc sic naaic buangh duqv ndongc Yopv nyei maengc oc. Mv baac ninh auv hnangv nor gorngv, ninh ganh nyei auv zuqc gorngv, meih naaic naaic hngongx, houv liuz Tin-Hungh daic loh, daic duqv oc. Mv baac ninh gorngv mbuox ninh auv, meih naaic ga'naaiv hngongx, gorngv ga'naaiv hngongx nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh la'gaengv daaih la'gaengv nzuonx. Ninh ziangh oc, ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh naaic, ninh ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo buatc lorqc, mv gunv ninh doic gorngv haaix nyungc fai mienh gorngv haaix nyungc hoic ninh naaic baac, mbuo buatc taux ninh sienx dingc Tin-Hungh weic zuqc ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, taux setv mueiz Tin-Hungh aengx ceix fuqv bun ninh gauh camv jiex zinh ndaangc nyei ziangh hoc. Mbuo nyei maengc nyei naaiv baamh gen yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh naaic, mv zeiz gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh mv buangh zuqc sic oc. Gan longx Tin-Hungh naaic, sic naaic sinx mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc. Naaiv maaih camv gorqv mbuo nyei jiu-baang dorng yietc zungv domh zuangx jiu-baang, yietc norm mbuo nyei jiu-baang naaiv, mbuo yietc zungv jiu-baang mienh haih buangh zuqc sic. Mbuo ganh nyei buonv-deic maengc mbuo yaac haih buangh zuqc sic. Buangh zuqc sic naaic mv zeiz gorngv naaic gaax Tin-Hungh weic haaix nyungc yie buangh zuqc sic. Mv baac naaic gaax Ziouv, Ziouv aac, yie buangh zuqc mv deix sic naaiv, meih hnangv nor sinx yie, meih bun yie hnangv nor gauh zuangv meih, bun yie hnangv nor gauh hiuv duqv meih oc. Laengz zingh nyei, se gorngv mbuo hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv maaih zaux mun nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv laengz zingh taux mbuo nyei zaux. Mv maaih jaaiv mun nyei mienh, mbuo zoqc nyei mbuo laengz zingh, mbuo haih zueiz jienv jaaiv oc, mbuo gorngv mbuo laengz zingh jaaiv. M'zing waaic nyei mienh oc, ninh mv laengz zingh gorngv ninh mbuo m'zing mangc duqv buatc. Mbuo maaih haaix dauh dongh mv zuqc dangh mbu'ziex mienh ndorm jiez sin daaih mbuo laengz zingh Tin-Hungh yie maaih m'zing. Zorqv mbuo oix seix gorngv Tin-Hungh en zingh nor, mbuo zorqv ga'naaiv buang jienv mbuo m'zing oc. Yietc hnoi mbuo mv duqv zorqv cuotv buang jienv mbuo mingh seix mangc gaax liuz, njang hnoi mbuo zorqv cuotv daaih nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih m'zing mangc duqv buatc. Sic yiem mbuo nyei maengc naaic camv nyei ziex nyungc naaiv oc, sinx mbuo, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh gauh camv jienv mingh. Yesu ganh dunh yunh oc, ninh zungv buangh zuqc ziex nyungc sic, buangh zuqc mienh gorngv hoic. Ninh mingh hnangv zoux longx nyei sic hnangv oc, mingh taux ndaauh zuqc mienh gorngv hoic, zuqc mienh ging borqc, zuqc mienh zoux doqc. Zuov taux mienh zoux doqc ding yiem ziepc nzaangc jaax, ninh corc gorngv mbuox Zaangc Diex mv duqv longc ninh mbuo zuiz. Yiem ziepc nzaangc jaax hnangv nor gorngv, mbuo buatc taux ninh zoux nyei nyungc zeiv oc. Caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh oc, weic mbuo yiem naaiv orqv nyei baamh gen gan longx Tin-Hungh oc. Caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo yaac zuqc mienh zoux doqc nyei, weic zuqc mbuo yiem orqv nyei baamh gen. Zoux longx nyei mienh zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo mv duqv faix fim gorngv, o, maaih deix mienh zuqc buangh zuqc sic liuz ninh mbuo tuix bouc oc, weic zuqc ninh mbuo zuqc hoic. Ninh gorngv, yie sienx Tin-Hungh longx nyei hnangv nor, buatc mienh sienx Tin-Hungh buatc mv zuqc buangh oc. Corc mbuo doqc Singx Nzung Sou 73 zaang maaih dauh mienh hnangv nor, cuotv liuz ninh mangc taux hoz nqaang yiem wuov tin-dorngh. Ninh gorngv, o, taux yie nzuonx seix nor, gan longx Tin-Hungh duqv yiem tin-dorngh mv sienx Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc nor, yiem naaiv baamh gen naaiv buangh zuqc mv deix sic baac yie mv weic jieqv, yie mv mauv taux, yie oix gan longx Tin-Hungh hnangv. Yesu ninh gorngv, haaix dauh kungx hnamv oc ninh ganh nyei maengc, hnangv wuov dauh oix zuqc guangc maengc. Mv baac haaix dauh oc weic yie guangc ninh maengc, wuov dauh duqv njoux ninh nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv, janx nyei waac gorngv paradox oc, gengh doix-dekc mbuo baamh mienh hnamv nyei. Baamh mienh hnamv gorngv, hnangv nor hnamv. Baamh mienh hnamv gorngv, se gorngv mbuo nyei maengc naaic, haaix nyungc mbuo duqv nor, naaic benx longx nyei maengc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo bun naaic benx longx nyei maengc. Baamh mienh ninh gorngv, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo ganh naaic longx nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv hnamv taux mienh naaic longx nyei maengc. Ging-Sou zuqc gorngv duqv mengh oc, bun wuov deix zuqc corc gauh maaih fuqv deix zipv nyei mienh. Mv baac mbuo nor mv zeiz oc, mbuo baamh mienh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv nyei doix-dekc taux mbuo zoux ziex nyungc nyei. Weic naaiv yie gorngv oc, mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang oc, ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, Yesu hnangv nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Mbuo baac Yesu nyei maengc hnangv nor, Yesu maengc ninh hnamv taux mienh, Yesu maengc ninh benx siev nyei maengc. Ninh zoux nyei sic nyungc-nyungc naaic mbuo buatc taux, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh nor, mbuo yaac zieqv duqv Yesu nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac ziangh gorngv mv gunv gorngv maaih fuqv ziex nyungc yiem mbuo maengc longx oc, mbuo yaac maaih ziex nyungc zuqc diev weic Yesu. Weic naaiv yie oix kuinx mbuo jiu-baang mienh oc, yie mv hiuv duqv mbuo ih hnoi buangh zuqc nyei haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh oc, mbuo duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Ging-Sou gorngv loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Yie hiuv gorngv mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc hoqc jiex daaih nyei ziangh hoc hnangv haaix nor oc, mv baac weic ih hnoi oc, mbuo sienx Yesu daaih, yie sienx gorngv mbuo nyei maengc gauh longx jiex zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic, yiem mienv nyei buoz-ndiev. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mv gunv hnangv nor baac mbuo nyei maengc naaic gauh longx camv gorx. Mbuo aengx duqv yiem naaiv deic-bung oc, gengh gauh longx camv gorx. Mv baac mbuo zieqv duqv naaic nyei fai oc, mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo ziangh weic Tin-Hungh nyei fai? Naaiv mbuo naaic taux yie caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei fai? Da'yietv oc, da'nyeic nyungc oc, caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo oc, mv daan gorngv duqv zipv ninh nyei maengc liuz hnangv, mv baac mbuo buangv hnyouv buangv eix ziangh naaiv nyungc maengc nyei fai? Naaiv nyungc maengc naaiv deix baav mbuo zuqc kouv nyei maengc, zuqc ging-borqc nyei maengc, zuqc kuonx naanc nyei maengc, zuqc sic hoic nyei maengc. Mv baac yie gorngv mbuo buangh yiem naaiv naaic bun mbuo mv hanc taux yiem naaiv baamh gen aac. Se gorngv mbuo longx nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen oc, mbuo fai mingh tin-dorngh. Mv baac weic zuqc mbuo buangh zuqc kouv naanc yiem naaiv se daaih hnangv nor. Mbuo hnamv taux naaiv nor, Ging-Sou ninh gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo zuqc ging-borqc. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv Janx nyei waac naaiv, maaih eix leiz gorngv loz-hnoi mienh hnamv mienh buonv orv nor wuov. Buonv orv naaic ninh mbuo bingx jienv lomc lorz saeng-kuv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mienh hnangv naaic bingx jienv zanc-zanc lorz hoic mbuo. Ninh mbuo laaic gorngv, Ov, sienx liuz Tin-Hungh nor daaih sung lorqc, yie zoux longx nor daaih sung oc. Mv zeiz, mbuo zuqc gauh faix fim. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Yie mbuo caux Ziouv juangc maengc ziangh nyei mienh, yie mbuo duqv Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Mv daan duqv Ziouv guangc yie mbuo zuiz hnangv, mv baac yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem yie mbuo maengc. Weic naaiv yie mbuo zuqc ziangh siang-maengc, loz nyei jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Yie mbuo zuqc maaih mbiuv gorngv yie mbuo duqv zipv nyungc siang-maengc nyei mienh. Yie mbuo zuqc ziangh gorngv yie mbuo maaih siang-maengc nyei mienh. Mv daan hnangv, yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei ziangh maengc nyei mienh, yie mbuo gengh duqv zipv fuqv, gengh hnamv zaaic nyei fuqv, tin-dorngh nyei fuqv, Singx Lingh bun nyei fuqv. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv zaaic yie mbuo zuiz-mienh haih duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh naaic gengh hnamv zaaic. Mv baac nduqc nyungc yie mbuo hiuv duqv dingc se Yesu zoux nyei gong. Bangc Yesu zoux nyei gong, bangc Yesu gorngv nyei waac. Yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo zuqc sienx Ziouv nyei waac, sienx Ziouv zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yie mbuo laengz zingh mv zeiz bangc nyungc yie mbuo zoux nyei. Bangc yie mbuo zoux nyei naaic, yie mbuo zoux duqv longx nyei naaic hnangv wuov lui-huv nor, sortv la'fapv nyei lui-huv hnangv. Yie mbuo zuiz naaic gengh orqv gorx jieqv gorx, Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh Yesu nyei nziaamv nzaaux yie mbuo baeqc hnangv sorng nor, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei hnyouv gengh ngaengc gorngv hnangv la'bieiv nor. Mv baac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo mau daaih haih koi nqoi yie mbuo hnyouv daaih zipv Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo sienx Ziouv daaih, Zaangc Diex, Ziouv nyei waac mengh nyei njaaux taux yie mbuo. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv gorngv sienx liuz Tin-Hungh nor daaih njien-youh orn-lorqc yiem naaiv baamh gen. Zeiz nyei, yie mbuo horpc zuqc maaih buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, maaih yietc liuz nyei maengc wuov tin-dorngh. Mv baac weic zuqc yie mbuo yiem naaiv orqv nyei baamh gen, maaih mienv maaih mienh daaih hoic yie mbuo. Yie mbuo maaih ziex dauh jiex daaih norm buoqc zaangc buangh zuqc ziex nyungc heiv sic yiem ninh mbuo maengc. Mv baac yie mbuo yaac buatc Ziouv nyei buoz goux jienv ninh mbuo nyei, Zaangc Diex. Ninh mbuo buangh nyei, mv baac mv bun ninh mbuo buangh dongh ninh mbuo mv haih diev duqv nyungc, mv baac mv bun ninh mbuo buangh zuqc jiex ndaangc nyei sic. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo buatc taux Ziouv nyei buoz goux jienv, yaac laengz zingh Ziouv nyei fuqv yietc njiec daaih taux yie mbuo mouz laanh mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo maengc naaic yie mbuo zanc-zanc bangc kaux Ziouv, diemv-diemv qiex yiem Ziouv daaih hnangv. Zaangc Diex, weic naaiv bun yie mbuo haih zieqv duqv gorngv Ziouv nyei fuqv yiem yie mbuo maengc. Zaangc Diex, yie naaiv ih hnoi haih souv jienv naaiv yaac Ziouv nyei fuqv hnangv, maaih zaux haih souv jienv naaiv. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei fuqv. Yie gengh hnamv zaaic Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, jiex daaih ziex hnyangx, Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie zuiz. Yie zungv mv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh bun yie haih yangh jauv. Mv baac zuov taux yie mv haih yangh jauv ziouc daaih, yie se haih jangx taux Ziouv nyei en-zingh, gorngv yangh jauv naaic benx Ziouv nyei fuqv. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, dorng zuangx gorngv mbuox Ziouv gorngv, yie gengh laengz zingh Ziouv nyei en bun yie haih yangh jauv. Mv daan hnangv, laengz zingh Ziouv nyei fuqv liouc taux yie nyei maengc daaih. Weic zuqc hnangv nor, Zaangc Diex, yie mbuo maaih qiex yaac Ziouv nyei fuqv, maaih m'zing mangc duqv buatc Ziouv nyei fuqv, maaih m'nqorngv-famv haih ginv yaac Ziouv nyei fuqv, maaih buoz haih zorqv yaac Ziouv nyei fuqv, maaih zaux haih mingh yaac Ziouv nyei fuqv. Nyungc-nyungc yie mbuo sin naaic benx Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo maengc hnangv. Yie mbuo nyei sin naaic gengh mbuoqc horngh gorx, nyungc-nyungc jaa-sic yiem sin gu'nyuoz naaic ninh zoux gong naaic gengh mbuoqc horngh, Zaangc Diex. Ziouv nyei fuqv hnangv, bun yie mbuo nyei hnyouv haih dongz, bun yie mbuo nyei nyungc-nyungc haih zoux gong naaic Ziouv nyei fuqv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei fuqv liouc taux yie mbuo nyei maengc. Yie gengh gorngv nzengc, nduqc nyungc yie haih gorngv naaic, laengz zingh zungv gaux, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih ziangh yie mbuo nyei maengc daaih bun cing gorngv yie mbuo laengz zingh hnangv. Weic zuqc nzuih nyei naaic gorngv mv gaux. Tov Ziouv muangx yie mbuo hnyouv gorngv hnangv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.